ای وطن نامی تو دنیای من است. قبله‌هایت سری بالای من است. خاری راحت گلی رعنای من است. خاک تو گوهر و طلای من است. سلام بینندگان عزیز، مخلصان برنامه شکوفه‌های استقلال. با قرائت مصرع‌های شاعر خوشبیان میرزا فیضلی میخواهم گویم که وطنی محبوب ما واقعا زیبا و دلربا است. در ادامه شعر شاعر میگوید: تاجیکستانی منی ای وطنم، مادری جانی منی ای وطنم. با برنامه ما باشید عزیزان.
дар муассисаҳои таълимӣ шаҳри Хуҷанд барои баланд бардоштани савияи дониши наврасон тадбирҳои судманд андешида мешавад. утоқҳои таълимӣ бо аёниятҳои воситаҳои муосири техникӣ муҷаҳҳаз гардида, имконияти омӯзиш боз ҳам васеътар мегардад. бахши маърифат дар ин бора аст. бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати дониш дар муассисаҳои таҳсилоти томактабии шаҳри Хуҷанд тадбирҳои судманд андешида мешаванд. мураббиён мекӯшанд ки тибқи барномаи давлатии таълиму тарбия ки онро вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ намудааст, машғулиятҳоро гузаронида аз усулҳои муосири тадрис самаранок истифода баранд. дар кӯдакистони рақами 1 шаҳри Хуҷанд 200 нафар ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. 8 нафар мураббия ба онҳо дарс мегузаранд. яке аз роҳҳои баланд бардоштани сатҳи дониши бачаҳо ин истифодаи усули дарсбозӣ мебошад, мегӯянд мураббиён. зеро кӯдакон бо ин тарз мавзӯъро ба хубӣ дарк мекунанд ва дар он фаъолона ширкат меварзанд. гурӯҳҳо тариқи нуқтаи ягонаи гармидиҳӣ гарм карда мешаванд. муассиса пурра бо ангишт ва ҳизум таъмин намуда, дар давраи сармо бачаҳо дар шароитҳои мусоид ба омӯзишу истироҳат фаро гирифта мешаванд. кӯдакистон зинаи нахустини таҳсилот аст. дар муассисаи мо барои баланд бардоштани сатҳу сифати таълим аз имкониятҳои мавҷуда истифода мебарем. алҳол дар кӯдакистон беш аз 200 нафар кӯдакон таълиму тарбия мегиранд. гурӯҳҳо тариқи нуқтаи гармидиҳӣ гарм карда мешавад. мураббиён аз рӯи барномаи таълиму тарбия ки онро вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ кардаанд, корбарӣ менамоянд. машғулиятҳо гузаронида мекӯшанд ки кӯдаконро бо рӯҳӣ ва тандурустиву хештаншиносӣ таълиму тарбия намоянд, зеро кӯдакон ин ояндаи миллатанд. воқеан ҳар як волидайн мехоҳад фарзандаш дар гурӯҳҳои гарму барҳаво ба таълиму тарбия фаро гирифта шавад. масъулини муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 35 шаҳри Хуҷанд бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва саховатмандон кӯшиш намуданд ки кӯдакистонро тариқи гази табиӣ гарм намоянд. албатта ин усул ба манфиати ҳам кӯдакистон ва саломатии бачаҳо мебошад. дар муассиса 14 гурӯҳ амал мекунад. зиёда аз 300 нафар кӯдакон таълиму тарбия мегиранд. дар гурӯҳе ки мураббия Марҳабо Орипова роҳбарӣ дошт, бачаҳо мекӯшиданд дар машғулияти инкишофи нутқ фаъолона ширкат варзанд. онҳо бо забони русӣ мавзӯи навро аз худ мекарданд. бояд гуфт ки дар муассисаи таҳсилоти томактабӣ ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ аҳамияти махсус дода мешавад. бинобар ин мураббиён баробари забони давлатӣ ба кӯдакон забонҳои русиву англисиро низ меомӯзонанд. аксари онҳо аллакай дорои нутқи бурро ҳастанд. ин имконият медиҳад ки аз хурдсолии ҷаҳонбинии кӯдакон васеъ ва таркиби луғавии онҳо зиёд гардад. Мы живем в Таджикистане. Это южный знойный край. На полях страны огромной зреет хлопка урожай. Соберут его в комбайн, на машинах отвезут и на фабриках текстильных плодов для всех наткнут. омӯзгори забони англисӣ Манижа Аминова тӯли 2 сол аст ки дар муассисаи таҳсилоти томактабии рақами 28 шаҳри Хуҷанд фаъолият мебарад. ҳамчун мутахассиси ҷавон, ӯ аллакай дар ҷодаи кор ба чанд дастовард ноил гардидааст. тарбиятгирандагон машғулияти забони англисиро дӯст медоранд, мегӯяд ӯ, зеро омӯзиши ин забон ба онҳо шавқовар аст. истифодаи аёният ва воситаҳои муосири техникӣ дар рангорангии раванди тадрис мусоидат мекунад. Манижа Аминова ҳафтаи 2 маротиба ба бачаҳо дарс мегӯяд. онҳо бо забони англисӣ гуфтугӯ мекунанд, шеъру суруд мехонанд ва дар чорабиниҳои гуногуни идонаву маҳфилҳо ширкат меварзанд ки ин ба баланд бардоштани маърифатнокии онҳо замини хуб мегузорад.
هفته 2 مراتبه در مؤسسه من تربیتگرندگان گروه‌های کلان و آمادگی به مکتب مشغولیت زبان انگلیسی می‌گذرانیم. بچه‌ها در مشغولیت فعالانه اشتراک می‌کنند. آنها اولکی رقم‌ها را با زبان انگلیسی نامبر می‌کنند، شعر و سرود می‌خوانند. من می‌کوشم که بچه‌ها از خردسالی زبان انگلیسی را آموزند، نطقشان برو شود و در مکتب از فن زبان انگلیسی با بهای خوب و اعلی خوانند. در حقیقت کودکستان مکانی است که در آن بچه‌ها زینه نخستین دانش را می‌آموزند. برای آینده درخشان خود ته کرسی اولین می‌گذارند. با درک اجرای رسالت کسبی خود مربیان می‌کوشند که آنها نیز در جاده فعالیت هم قدم زمان باشند تا اینکه شاگردانشان من بعد صاحب سواد کامل و استعداد بلند گردند. بهترین یاری وفادار کتاب است کتاب. یاری به زحمت و آزار کتاب است کتاب. بله، کتاب دوست انسان و رفیقی به منت است. قهرمانی بخش نوبتی ما خواندن کتاب را خیلی دوست می‌دارد. محض کتاب او را به قله‌های بلند دانش می‌رساند. توجه نمایید به صحیفه نوبتی. گر وطن دل را تو میخواهی فدا سازم بجان. دل برای مهر تو ای مهر من باشد مکان. دل بدان از مهر تو یک لحظه هم بیگانه نیست. همچو مرغ کردن در شاخ میرد آشیان. شوکتی دل شادی دل هستی دل با تو است. هرچه میخواهی بفرما دل بفرماند روان. من نه تنها دل تن و جان هم فدایت میکنم تا شود چون قهرمانان تو من هم قهرمان. این پسرک خواننده صنف چهارم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 26 ناحیه باباجان غفورов عبداحد قهارov می باشد. کتاب برایش دوست عزیز و رفیق بی‌منت است. از زمان کودکی مادرش می‌کوشید که فرزندش صاحب خرد، صاحب معرفت و از همه مهمش چون انسان کامل به وای رسد. از این رو توجه عبداحد را به کتاب بیشتر نمود. تا این دم 10 کتاب خوانده است و یکی از اشتراکچی فعال آزمون جمهوری فروغ سوپ دانایی کتاب است می باشد. سال روان نیز عبداحد با کمک والدین و آموزگاران مشفقش در آزمون مذکور اشتراک کرد. در دوره ولایتی آن سزاوار جای نمایان و در دور جمهوری به گرفتن جای افتخاری در نامیناسیون ادبیات معاصر گردید. از این رو باز راه سوی کتابخانه بچگانه ولایتی را پیش گرفت تا اینکه باز بیشتر خواند و صاحب جهانبینی وسیع گردد. من از سن 3 سالگیم کتاب الفبا را ختم کرده از سن 4 سالگیم در این کتابخانه پرفروغ اعضا هستم. من را معلمان خیلی زیاد به این آزمون تیار کنندم. کتاب معلم بهترین و مصلحتگر انسان بوده حیات و زندگی، کار و فعالیت و دانش نو را می آموزد. ما را با جهان هستی آشنا می سازد. مصلحت‌های عالمان و آثار کلاسیکان تا زمان ما توسط کتاب رسید آمده است. خلاصه کتاب دوست وفادار و صادق و بی‌آزار می باشد. این اندیشه در شعر عبدالرحمن جامی چنین آمده است: خوشتر ز کتاب در جهان یاری نیست. در غمکده زمان غمخواری نیست. هر لحظه از او در گوشه تنهایی صد راحت است و هرگز آزاری نیست. عبداحد قهارov در حقیقت پسرکی دانا و صاحب فرهنگ است. به نورسی خود نگاه نکرده پیوسته در جستجوی علم و نوآوری و ایجادکاری می باشد. مطالعه کتاب‌های نویسندگان معاصر به مانند اورون کوهزاد، فضل‌الدین محی‌الدینов، عطا میرخواجه و دیگران را دوست می دارد. با آموزگارانش در مشغولیت علاوگی مشق آموزش می کنند. جامعه آموزگاری مؤسسه مذکور افتخار از آن دارند که صف کتاب دوستان در مکتب بیشتر می گردند. هنگام صحبت با عبداحد ما پی بردیم که او می خواهد هرچی بیشتر خواند.
همزمان با آموزش زبان چینی مشغول است. مادرش و معلمانش از کامیابی‌های عبدالاحد با افتخار حرف می‌زنند و در جاده علم و دانش برایش فتح قله‌های بلند را تمنا دارند. غزل آذر. مادر فرشته بود، فقط بال و پر نداشت. شاید که داشت بال و پر، اما خبر نداشت. یا داشت آگهی ز پر و بال خویش، لیک میل جدا شدن ز من و از پدر نداشت. در کودکی به مادر خود خواستم برم، یک هدیه جیب من آن لحظه زر نداشت. زر یافتم بگاه جوانی و آن زمان، جز عشق یار سینه هوایی نیگر نداشت. وقتی به یاد هدیه دادم که مادرم، روی لبش بغیر ودا ای پسر نداشت. مادر فرشته بود، پری خود کشاد و رفت، از بس علاج پیش قضا و قدر نداشت. مادر فرشته بود، دقیقاً فرشته بود، حتی به دوش بال و پری هم مگر نداشت. همسالان عزیز، فصل زمستان نیز فرا رسید. اکثر بچه‌ها این دوره را دوست می‌دارند. در عالم موضوع‌هایی هستند که در فصل زمستان به خود قبوی افسانه‌ای می‌گیرند. صحیفه سیر عالم در این باره است. پراگ شهری بوم‌های سرخ می‌گویند. پایتخت چخ را دل اروپا نیز می‌نامند، زیرا در مرکز آن جایگیر شده است. آموزش خانه‌های عجیب، قصرها، کوچه‌ها، برج‌ها بی‌نظیرند. این یک شهری براحت با معماری زیبا، کوچه‌های تازه و خانه‌های خوشمنظره است که در آن آدمان خوشمعامله زندگی می‌کنند. در مرکز پراگ قریب تمام راه از سنگفرش ساخته شده است. سیاحان اساساً پیاده می‌گردند. خسیرها در تمام شهر از جایهای زیباترین پایتخت چخ گذرانده شده‌اند. چون این اکسکورسیا هم به کودکان و هم به کلانسالان پسند است. زمستان دوره بهترین است برای شناسایی با شهری که بسیار رسامان از آن الهام گرفتند. هوای پراگ را در زمستان با 4 کلمه تصویر کردن ممکن است: سرما، آفتاب، شمال و برف. حرارت در شهر پراگ منتظم تغییر می‌یابد، اما سردی‌های شدید نیز موجودند. پراگ در زمستان خیلی تماشاباب است. در فصل زمستان پراگ با تمام جلال افسانه‌ای خود آشکار می‌شود. شاید در این فصل سال شهر نمود اصلی خود را می‌کشاید. با سبب آرامی موسم سیاحی، آن انتخاب خوب است برای سفر در فصل زمستان. سفر با عائله، دایره نزدیکان در این دوره خیلی قلای میباشد. پل کارل رمز پایتخت چخ و یکی از زیباترین پل‌های اروپا است. در بین 18 پل شهر آن با فضای بی‌نظیر قدیمی فرق می‌کند. در این یادگاری عصری میانگی همه چیز زیبایند، هم ساختار، هم هیکل‌ها، هم تاریخ. مهمتر از همه بسیار روایت‌ها در اطراف این کل موجودند. روایت معمولی که میگویند پل کارل چنان مستحکم ساخته شده است که به محلول پیوست کننده آن تخم و شیر اضافه کرده شده است. پس از بازدید از پل کارل، سیاحان میتوانند ساحل‌های چپ و راست را مقایسه کنند و از روشنی بین شهرهای کهنه و خرد لذت برند. شهر پراگ واقعاً طبیعت خیلی زیبا و نوتکرار دارد. موضع‌های تاریخی فرهنگی شهر توجه سیاحان را به خود کشیده است. هنگام سفر به این موضع، آنها می‌توانند با یادگاری‌های تاریخی، تئاتر، کینوتئاتر، نقطه‌های جالب سودا که با طرح مخصوص معماری ساخته شده‌اند، از نزدیک شناس کردند. در فصل سرما در شهر هر گونه چاره‌بینی و فستیوال‌ها گذرانده می‌شوند. بارشات برف و حسن زیبای این شهر تراوت تازه را ضم می‌سازد. این لحظه فرصتی آن رسید که برایتان بخش آیا میدانید را منظور نماییم. باوری داریم که معلومات‌های عجایبی گرد آورده‌امان پسندتان می‌آید. همراه نوا را تماشا می‌کنیم.
дар олам беш аз 7000 намуди забони муошират мавҷуд аст. Созмони милали муттаҳид расман 6 забони муошират, инҳо англисӣ, франсавӣ, арабӣ, хитоӣ, русӣ ва испаниро ба қайд гирифтааст. дар як худи қитъаи африқо сокинон бо зиёда аз 1000 намуди забон гуфтугӯ мекунанд. дар забони англисӣ беш аз 600 000 калима истифода бурда мешавад. дар хатти чинӣ бошад 40 000 зиёд рамзҳо мавҷуданд. яке аз ҳарфҳои қадиме ки то ҳол дар алфавити кириллӣ боқӣ мондааст, ин ҳарфи О мебошад, ки он дар алифбои 65 давлати дунё мавҷуд аст. дар ҷазираи бунгвени назди уқёнуси Ором сокинон дорои алифбои кӯтоҳтарин дар олам ҳастанд. онҳо ҳамагӣ 12 ҳарф доранд. алифбои дарозтарин дар Камбоҷа мавҷуд аст, ки ҳамагӣ 74 ҳарфро дар бар мегирад. дар забони русӣ ҳангоми муошират 500 000 калима истифода бурда мешавад. ин рақам дар забони англисӣ 1 миллионро ташкил медиҳад. омӯзиши кадом забон душвор аст? шояд баъзеҳо хитоӣ, ҷопонӣ ё кореягӣ гӯянд, аммо мутобиқ ба китоби Гиннес забони муошират дар минтақаи Карачеви Черкесӣ мебошад. забондони машҳури оланд Ҷузеппе Меццафанти зодаи кишвари Итолиё мебошад, ки ӯ солҳои 1744-1849 зиндагӣ карда бо 100 забони дунё ҳарф мезад. мувофиқ ба таҳлили коршиносон алҳол дар ҷаҳон 400 забони гуфтугӯӣ аз байн рафтааст. маъмултарин забони муошират забони чинӣ аст, ки онро 1,3 миллиард нафар забони модари худ медонанд. ҳамчунин забони хитоӣ яке аз забонҳои қадима ҳисобида мешавад. бояд гуфт ки 53 кишвари дунё забони англисиро забони давлатӣ эътироф карданд. алифбои забони англисӣ 26 ҳарфро дар бар мегирад. забоне ки омӯхтанаш осон аст, ин забони финӣ аст, зеро калима ҳамон тавре навишта мешавад, ки онро талаффуз мекунем. ин буд чанд маълумотҳои аҷоиб дар бораи забонҳо. донистану омӯхтани забонҳои хориҷӣ барои баланд бардоштани маърифатнокӣ ва васеъ намудани ҷаҳонбинии шумо наврасони азиз хеле муҳим аст. зеро гуфтаанд забон донӣ ҷаҳон донӣ. дар олами афсона тамошои ин бахши барномаро мухлисон хеле дӯст медоранд. мо пай бурда истодаем ки шумо интизори шиносоӣ бо қаҳрамонҳои афсонавӣ ҳастед. ҳамин тавр не? бо диққат бошед. خورپوشتک و دخترچه فیلمی تصویری دوستداشتی کودکان در سالهای 80 بود. کارگردان فیلم Алла Грачова ҳангоми таҳияи филми мазкур кӯшиш намуд ки дӯстии ду қаҳрамони филмро инъикос намояд. خورپوش ки дар зери фарши хона зиндагӣ мекунад, аз танҳоӣ ранҷ мебарад, бо духтаре шинос мешавад, ки дар ҳавлӣ бо тӯ бозӣ мекунад. духтара خورپوشро ба назди худ даъват мекунад, аммо аз доштани стунмӯраҳои тез дар пушташ хеле норозӣ аст. норозигӣ ӯ аз он зиёд мешавад, ки ин чӯбҳо аввал тӯбро сӯрох мекунанд, сипас ангушти ӯро захмӣ мекунанд ва баъдтар ҳатто либосашро медаронанд. аммо духтар ҳар дафъа خورپوشти хордорро мебахшад ва ҳатто бо қайчи либоси даридаашро боз ҳам зеботар мекунад. Ничего, мы сейчас дырочку отрежем, и видно не будет. Так, прекрасно. А теперь на, подровняй сзади. Ну вот, и даже ничего не заметно. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. дар таҳияи филм гурӯҳи эҷодӣ хеле заҳмат кашиданд. бастагор Юрий Шевченко, рассомон Константин Баранов, Али Коваленко ва дигарон дар омода кардани филм саҳм гузоштанд. давомнокии филм ҳамагӣ 8 дақиқа мебошад. дар ин вақт бинандагон шоҳиди ҳодисаҳои аҷоиб бо иштироки خورپوش ва духтарак мегарданд. Ой, ну что же я скажу маме? Все, лопнуло мое терпение. Знать тебя не хочу, такого колючего, расколючего. Уходи! филми мазкурро миллионҳо нафар тамошо карданд. чун филми мазкур хеле шавқовару ҷолиб таҳия шудааст, то ин дам онро кӯдакон бо шавқ тамошо мекунанд. дар ниҳояти филм духтарак бо خورپوش аз нав дӯстӣ пайдо мекунанд ва аз кирдорҳои ҳамдигар пушаймон мегарданд.
прости меня. Я все поняла. Живи у нас до тех пор, пока у тебя не отрастут колючки. дар ҳамин ҷо барномаи мо ба охир мерасад. ҳамеша саодатманду пирӯз бошед. хайр азизон, то барномаи дигар.